Nyob zoo rau kuv cov viv ncaus los yog hais tias kuv tsev neeg Hmoob los yog cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais tus nyob deb tsis hais tus nyob ze. Hnub no niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia txog los ntawm ib txoj kev uas muaj qee qee yam uas tshwm sim nyob rau ntawm koj lub vaj lub tsev los yog hais tias koj tsev neeg kiag, tsis yog los ntawm txoj kev npau suav, los ntawm txoj kev koj pom tiag tiag no na. Qhov no los ntawm niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia raws li niam hluas Maiv Vwj pom los yog hais tias ua ntej niam hluas Maiv Vwj yuav los mus paub niam laus Nkauj Ntsuab los yog yuav los mus paub cawm tib neeg ntiaj teb no, yeej muaj ua ntu zus los rau niam hluas Maiv Vwj ua kev kawm los yog ua kev paub los lawm. Hnub no thiaj li yog los qhov tshwm sim qhov uas mus paub cawm tau tib neeg ntiaj teb koj ciaj rov qab los, los yog los mus pab tau koj ib hnub zuj zus ua ntu zus los mus qhia li ntawd nawb. Yog li ntawd qhov no qhov niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia txog rau kuv cov viv ncaus los yog yuav los mus piav rau nej. Yog leej twg ho pom niam hluas Maiv Vwj qhov khi video no, thov pab muab tshem thiab kaum like kaum share rau niam hluas Maiv Vwj, thov pab txhawb nqa thiab tiv tas niam hluas Maiv Vwj ua ntu zus mus hais li ntawd nawb. Yog nej tsis paub, thaum nej muab taum los mus saib lawm, mus sab muab nej tus ntiv tes mus taum rau ntawm lub tswb liab liab, lub tswb liab liab nyob rau sab xis. Yog li ntawd yuav tsum mus kaum like kaum share hais li ntawd nawb, sau ntawv comment hauv los laib ib yam nkaus. Yog li ntawd thov tiv tas niam hluas Maiv Vwj, muab qee qee qhov niam hluas Maiv Vwj hais nej thiaj yuav paub qhia li ntawd nawb. Hnub no niam hluas Maiv Vwj yuav los mus tham txog ib txoj kev uas ntshai los yog hais tias yuav cawm tsis tau koj tsev neeg los yog txoj kev ntshai. Ib txoj kev ntshai tsis yog los ntawm txoj kev npau suav, los ntawm txoj kev tiag tiag saum neej no. Yog li ntawd qhov no yuav qhia rau nej, muaj qee leej koj twb paub lawm tab sis koj tsis nco ceev faj kiag li. Muaj qee leej koj yeej tsis tau paub ib qho kiag li. Yog li ntawd hnub no niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia rau koj hais tias qhov yuav muaj teeb meem rau koj tsev neeg es yog li cas tshwm sim ua ntej. Thaum tshwm sim zoo li no lawm yog ib qho loj tshaj plaws, yog li ntawd koj yuav tsum tiv thaiv thiab os kuv cov viv ncaus los yog kuv tsev neeg Hmoob. Vim hais tias niam hluas Maiv Vwj pom ua ntu zus nyob rau hauv Facebook es muaj qee leej tau txoj kev txom nyem, koj muaj ib tug tub ib tug ntxhais es zoo nkauj zoo nraug ntxiag. Yog li ntawd tib ntsais muag xwb nws cia li mus tag lub neej txoj sia lawm, vim rau qhov hais tias koj tsis paub li. Muaj tej teeb meem tshwm sim loj npaum li no los koj twb tsis paub mus txhawj txog koj tsev neeg, mus txhawj txog koj tej me tub me nyuam li. Koj qab qab siab mus ua liaj ua teb, ntshai tsam koj tsis tau noj los yog hais tias tsam tsis tau nyiaj xwb, tab sis koj twb tsis paub txog hais tias txoj kev nyuaj siab es muab tej liaj teb tso tseg los tiv thaiv koj tsev neeg los yog tiv thaiv koj tej me tub me nyuam, koj dhia rwb rhees tso, vim txoj kev ua liaj ua teb peb ua tas niaj tas xyoo yeej tsis txawj tag. Yog li no yog ib qho uas kev nyuaj siab tshaj plaws nyob rau ntawm koj lub neej thiab nyob rau ntawm txoj kev ntshai. Yog li ntawd niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia txog txoj kev uas tshwm sim ua ntu zus es koj tsis paub li no na. Qhov no na niam hluas Maiv Vwj yuav los mus qhia yom. Yog li ntawd los ntawm hais tias koj muaj ib tug tub ib tug ntxhais zoo nkauj zoo nraug los yog koj tsev neeg tsis hais tus hlob tus yau nyob nyob ua li cas ho cia li mus ua tsheb sib nraus tuag kiag es koj twb tsis pub xwv txog hais tias yog teeb meem dab tsi tshwm sim rau koj li os. Thiab tsis tag li ntawd, ua li cas nyob nyob koj tej me tub me nyuam cia li hais tias mob plab ceev ceev tib pliag xwb txoj sia tu nrho ya koj cawm tsis tau li. Tsis tag li ntawd, lawv pw pw xwb, twb tsis muaj hlob muaj yau li, cia li muaj mob diav hau los ya koj cheem tsis tau li. Thov tig los noog los yog los mloog niam hluas Maiv Vwj qhov lus paub, los yog hais tias yuav los tiv thaiv koj tsev neeg os, los yog hais tias thaum muaj zoo li no lawm es tso koj tej dej num cia, tso koj tej liaj teb cia, tso koj txoj kev cuav zos cia, es los mus tiv thaiv koj tsev neeg tso nawb mog. Qhov no yog los ntawm niam hluas Maiv Vwj txhawj tshaj plaws, txhawj kuv tsev neeg Hmoob. Vim li cas niam hluas Maiv Vwj thiaj los mus hais li no? Niam hluas Maiv Vwj tsis tau nrog nej nyob ua ke koom ib zej rau ib zos, tab sis pom nyob rau Facebook tej tug ntxim ntxim hlub tib ntsais muag xwb sav. Niam hluas Maiv Vwj yuav los qhia rau koj hais tias ua ntej koj lub tsev no yeej nyob ib txwm nyob. Tab sis ua li cas nyob nyob muaj tej hnub cia li nrov ib teg los yog nyob nyob muaj tej hnub cia li nrov nrhawj. Nrov nrhawj qhov twg tuaj los xij peem li, txawm nrov nrhawj hauv koj lub tsev loj lub tsev me los ib yam nkaus li. Tau nrov nrhawj li tu hlua thiab nyob nyob cia li nrov cuag koj pom tog. Yog li ntawd, txhob ua lub siab hnyav hnyav mog. Txhob ua lub siab hnyav hnyav, koj tsis txhob tias ua cas nyob nyob es dab tsi los phov ne, los yog nyob nyob es nrov qhov twg tuaj no nawb mog. Qhov no yog ib qho uas yuav pom ntawm koj lub qhov muag sai sai thiab yam koj pom koj yeej tsis kub xwm txog tias yog dab tsi li. Thaum hais tias nrov nrhawj ntawd yog dab tsi os? Thaum hais tias cuag li pom tog yog dab tsi na? Koj puas paub? Thaum nrov nrhawj ntawd yog dab tsi? Koj lub vaj lub tsev twb muaj ib yam dab tsi tsis zoo. Yog li ntawd twb muaj los ntawm qhov nrov ntawd. Nej puas pom thaum ib tug tib neeg uas lawv noj tsis qab nyob tsis zoo lawv puas ua dab tsi nrov? Thiab thaum es ib tug tib neeg uas lawv yuav muab tshem tawm mus es yog li ntawd thaum muaj mob muaj nkeeg los yog hais tias ploj tuag nyob koj lub tsev lawm lawv muab tshem mus puas hnov tu nrho? Qhov no niam hluas Maiv Vwj hais me me tej zaum koj yuav nkag siab ntau ntau lawm nawb, qhov no tsis tas yuav muab txhais kiag rau koj. Hais li ntawd rau koj, thaum koj hnov li no tsis txhob ua lub siab hnyav hnyav tag zog na. Es hais tias tej no tsis muaj dab tsi os no, lam nrov los yog lawv cuam pob zeb tom tej tuaj ntshe nrov xwb os. Muaj qee leej yeej hais li no lawm tiag, tos niam hluas Maiv Vwj ho los hais na. Lawv cuam pob zeb tom tej thiab nyob nyob es lub tsev cia li lam nrov, lawv tua ka xum tuaj saum tej nrov xwb, tsis yog li ntawd. Koj yuav tsum mloog kom zoo zoo thiab koj yuav tsum mus saib kom meej meej tso. Muaj qee leej koj yuav hais tias ua li cas es los yog los mloog niam hluas Maiv Vwj qhov clip no tag koj yuav hais tias ua cas niam muaj dab ua luaj no na. Tab sis yog koj tus los mus mloog tag es koj muaj txoj kev xav, koj muaj txoj kev uas khaws cia rau hauv koj lub siab hais tias, txawm muaj zoo li no los peb yuav thov mus noog los yog peb yuav thov lawv pab saib pab xyuas saib yog tim dab tsi muaj dab tsi los peb yuav tshem mus. Koj tus neeg no koj yuav khaws tau li no rau hauv thiab koj xav tau li no. Thov kom koj noj qab nyob zoo los yog hais tias cawm tau koj tsev neeg koj lub neej vam meej lawm tom ntej mog. Ho tus tib neeg uas koj los mloog niam hluas Maiv Vwj qhov clip no es koj los hais tias cas niam yuav muaj dab ua luaj, cas yuav txawj dag ua luaj, qhov no koj tsis tau pom ces cia koj pom xwb hais li ntawd na. Qhov no los ntawm niam hluas Maiv Vwj los qhia rau nej. Ces li ntawd vim rau qhov koj tsis tau pom koj tsis tau ntseeg ne, ces yog li ntawd koj yuav pom, thaum pom lawm ne, thaum pom lawm mas ntseeg, twb pom lawm es mas ntseeg ces yog li ntawd twb puas tsuaj kiag lawm ne, puas yog li ntawd? Ces yog li ntawd niam hluas Maiv Vwj thiaj los qhia rau cov uas koj twb nim no tsis tau pom li, koj tsis tau pom li thiab koj yeej tsis tau paub li, tos nco cia li kawm xwb. Yog li ntawd thaum uas nrov kiag ib teg thiab thaum los mus zoo li tu hlua nrov nrhawj tsis zoo tu. Qhia li ntawd na. Thiab koj nyob nyob li no los yog hais tias koj nyob hauv vaj hauv tsev li no, koj tej niam txiv kwv tij neej tsa los yog koj tej me tub me nyuam cia li pom koj mus nyob tom taj laj, cia li pom koj mus nyob tom kiab tom khw, cia li pom koj mus tom tej teb. Mus txog tom teb lawv mus pom koj, lawv los txog tsev koj nyob hauv tsev. Yog li ntawd lawv tias, es cas peb mus txog tom teb es koj ho nyob tod, peb los txog koj ho nyob hauv no ne? Kuv tsis tau mus a, dag xwb peb twb pom tsis tau. Yog li ntawd thaum lawv pom koj lawm, yog li ntawd koj tsev neeg tsis txhob ua lub siab qeeb qeeb, thiab los yog koj tsev neeg tsis txhob ua lub siab hnyav hnyav rau koj. Thaum lawv los mus pom koj ib tsev neeg twg los yog ib tug me tub ib tug me nyuam twg, niam hlob txiv ntxawm twg los thov kom koj tsis txhob ua lub siab hnyav hnyav thiab lub siab qeeb qeeb rau lawv ib yam nkaus thiab. Vim rau qhov hais tias koj twb nyob hauv tsev cas lawv ho pom koj mus rau nrad. Yog li ntawd koj twb nyob rau nrad lawm cas lawv ho pom koj nyob rau hauv tsev. Qhov no yog ib qho sai sai tshaj plaws rau peb tib neeg Hmoob uas cheem peb, yog koj tsis txawj cheem yuav tsis tau li tiag tiag. Qhia li ntawd na. Vim rau qhov hais tias koj twb nyob rau hauv tsev ua cas ho pom koj mus na, koj nyob rau nrad ho los tsev na. Yog li ntawd yog ib qho hais tias los ntawm koj tus xyw, los yog hais tias los ntawm koj tus nees hais li ntawd na, lawv xa koj los qhia li ntawd na. Niam hluas Maiv Vwj hais lo lus no yuav siab siab zog rau ntawm nej cov uas nim no mloog lawm, tab sis thov nej ho zam lub txim thiab. Txawm nej mloog mus ua kev kawm, mloog mus khaws cia rau hauv lub siab, tsis pub kom muaj tom ntej no, txawm muaj los kom nej ho tias, muaj li no peb yuav nim no cawm peb los yog peb yuav los mus nrhiav kev tiv thaiv xwb na, qhia li ntawd na. Txawm nej los mloog los thov kom nej noj qab nyob zoo, kom tsuas muaj zoo zuj zus mus lawm tom ntej xwb. Qhia li ntawd nawb. Vim rau qhov qhov no yog los ntawm ib qho uas tsis zoo los ua ntej lawm. Yog li ntawd thiaj muaj tshwm sim li no rau koj ces koj cia li tsis quav ntsej dab tsi li, koj twb pom koj tus, lawv pom koj tus tub li no los koj tsis quav ntsej li ces yog li ntawd ib ob hnub ntawd ces koj tus tub nws twb yog muaj teeb meem tom tej ntug kev qab kev qaum kev lawv coj los ntag. Es qhov no yog ib qho uas niam laus Maiv Vwj los qhia rau nej hais tias koj pom nyob rau tod rau pem rau nrad lawv pom xwb, koj tsis pom los yog lawv pom lawm no ces koj yuav tsum mus noog zog lawv tias yog dab tsi tiag tiag, nej puas pom tiag, lawv pom tiag tiag yuav tau mus kev qhaim thiab yuav tau los mus pab tiv thaiv nws thiab. Qhov no yog niam laus Maiv Vwj los qhia rau nej. Thiab tsis tag li ntawd, qhov uas tshwm sim sai sai niam laus Maiv Vwj los qhia li no thiab los hais tias koj nyob hauv pw hauv tsev, yog li ntawd ua cas pheej mob koj tej qaib zuaj, los yog tias koj nyob hauv tsev ua cas pheej mob koj tej qaib zoo li yam li nws los tom qaib los yog nws pheej ua ua li ntawd ib ob zaug koj tsis txhob xav tias qaib sib tog. Muaj qee leej koj yuav paub lawm ces koj muaj niam muaj txiv los yog tias koj muaj cov tib neeg qhia qhia koj ces koj yuav paub tias nim no muaj dab tsi, ces koj yuav mus tiv thaiv koj tsev neeg los yog tias mus nraum xyuas seb yog dab tsi. Muaj qee leej koj tsis paub ces koj yuav hais tias qaib sib sib tog los yog hais tias muaj dab tsi ces thaum koj los mus muaj kev nyuaj siab tsis tsawv ces koj tus txiv, koj nug qhais rau koj tus txiv yuav hais tias qaib sib tog xwb os tsis muaj dab tsi os. Ua ntsug mus nrhiav saub, mus nrhiav saub poob nyiaj xwb no na. Ces yog li ntawd koj yuav cia li tsum kiag qhov no, koj li cia li tsis kub ntxhov dab tsi ces thaum ntawd koj puas tsuaj kiag ib tog tuaj. Koj me tub me nyuam muaj mob muaj nkeeg los yog koj tsev neeg muaj teeb meem ces thaum ntawd koj mam li, lawv mam nug tias yog ntawd puas muaj kev nyuab ne, koj tias twb muaj li no li no los es peb pheej hais tias yog li no xwb no ces thaum ntawd ces koj mam tias twb muaj li no cas peb tsis nco qab ua los yog hais tias peb xav hais tias li no no ces txoj kev xav ntawd twb dhau lawm, ces peb ho tsis ua no ces qhov ntawd twb mus deb deb lawm. Ces yog li ntawd twb pab tsis tau lawm. Qhov no yog los ntawm qhov hais tias koj lub kua muag yuav poob, yog li ntawd niam laus Maiv Vwj thiaj los mus qhia ua ntu zus nyob rau hauv no. Los ntawm txoj kev hais tias nyob nyob es koj cia li los yog zoo li no na yom, los mus hnov hais tias cas qaib quaj quaj no na, muaj zuaj zuaj. Thiab los ntawm koj pom hais tias los yog luag tej pom koj nyob rau nrad los yog pom koj tej me tub me nyuam mus rau ub rau no tab sis koj tus nyuam tseem nrog koj nyob, los yog pom nrov li ntawd, los yog pheej pom mus mus kev, los yog pheej pom tej qhov no txhob hais tias yog poj ntxoog qhia li ntawd na, tsis yog, qhia li ntawd, poj ntxoog tsis yog li ntawd, qhia li ntawd na. Thiab tsis tag li ntawd niam hluas Maiv Vwj ho yuav los mus qhia rau nej hais tias los ntawm qhov hais tias nim no yuav tshwm sim rau yus yog dab tsi no, nws yuav tshwm sim rau yus sai sai, tshwm sim rau yus sai sai. Tus noog los tsev, tus nab los tsev tseem deb zog, tus noog los tsev, los yog koj hnov tu nrho, los yog koj hnov nrov, los yog hais tias koj pom koj tus me nyuam nyob rau nrad, koj nyob rau tod li cas, los yog hais tias zuaj qaib los yog tej ntawd no na. Zuaj qaib los yog hais tias nim no ua tau tej yam uas koj txaus koj ntshai los yog hais tias koj lub siab xav xav tau tej no ces koj yuav tsum yog mus tiv thaiv koj tsev neeg. Vim li cas niam hluas Maiv Vwj thiaj los hais li no? Niam hluas Maiv Vwj txiv kiag yug niam hluas Maiv Vwj na, vim li cas niam hluas Maiv Vwj thiaj los hais? Niam hluas Maiv Vwj txiv nyob pem tsev tab sis lawv mus nram tab laj los lawv pom tias nyob nram tab laj. Los txog hais tias, Au me kwv, peb twb pom koj nyob nram tab laj sav noj noj qhob poob nrad cas peb los txog no koj ho nyob pem no? Niam hluas Maiv Vwj txiv tias, Kuv tsis nyob nrad, kuv yeej nyob hauv tsev no ib hnub nkaus. Peb twb mus nrad koj tseem nyob nrad ho, peb los txog ntua no xwb peb twb ua koj ntej ne, es koj tseem nyob nrad ho. Kuv tsis tau pais. Yog li ntawd leej niam tseem mus nrhiav neeb npaum li cas tsis laib li na. Niam hluas Maiv Vwj niam yeej tsis yog tias tsis mob siab thiab, yeej mob siab thiab yeej pais nrhiav neeb nrhiav tshuaj, mus nrhiav neeb lawv tuaj ua los tsis laib li. Ua kiag ib ob thaj neeb, yeej keej keej li no ntag, ua ib ob thaj neeb yeej tsis, lawv tias tsis muaj dab tsi os, tsis muaj dab tsi no xwb na. Yog li ntawd dhau qhov ntawd mus li kaum tawm hnub xwb ces cia li mob tha thi tuag kiag xwb. Mob tha thi tuag kiag los ntawm txoj kev uas lawv pom koj lawm na, lawv pom koj rau ub rau no, los yog li ntawd ces yog li ntawd koj tsev neeg tsis pom tab sis lawv pom koj, koj tus plig twb pais lawm tab sis nws los mus nrhiav noj nrhiav haus li ntawd xwb, qhia li ntawd na. Ces qhov no los ntawm niam hluas Maiv Vwj qhia rau nej hais tias tej yam no nej muaj qee leej nej los saib nej yeej ntshai tsis tsawv los yog nej yeej poob siab tsis tsawv, tab sis thov kom nej los mloog thiab nej los saib qhov video no, thov kom nej tsuas muaj noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej. Txawm hais tias ho leej twg ho muaj tej yam txawv txav li no no los kom nej ho khaws cia tau hais tias, muaj li no ces yog ib yam uas yuav ua rau peb nyuaj siab los yog ua rau peb uas thim xav es yuav mus nrhiav tej yam uas los mus cawm tau peb tsev neeg saib yog tus twg, tus twg peb yuav daws tus ntawd, yuav pab tus ntawd kom tus ntawd zoo mus lawm yav tom ntej. Ces yog li ntawd niam hluas Maiv Vwj los qhia qhov hais tias muab qee qee leej koj tsis paub no yom, qee leej koj tsis paub ces koj twb pom li no ua ntu zus los koj yeej tsis kub xwv txog hais tias yog dab tsi li, dab tsi li no. Yog ntawd yog dab tsi li es ua li cas tej yam no muaj tsiaj los hauv koj lub tsev los yuam kev xwb no. Muaj ub muaj no los los koj tias ntshe yuam kev xwb os, nws mus tsis ncaj kev os, noog los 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 tsis ncaj, nws los tsoo vaj tsoo tsev xwb os no. Qhov no yog los ntawm ib qho uas muaj teeb meem sai sai los yog tias koj tus tub tus ntxhais muaj teeb meem sai sai tshwm sim los rau koj los yam hais tias nej twb tsis paub txog kiag li os. Ces yog li ntawd niam hluas Maiv Vwj los hais me ntsis li no rau nej xwb os. Ces leej twg los hnov qhov khi no los yog hais tias los mloog los saib los thov kom koj noj qab nyob zoo, koj tsev neeg tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj zoo zoo mus lawm yav tom ntej xwb os. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus nawb.